Ta đŏk hrơi dua amăng khul đaŏ. Ta hmư̆ mơ̆ hră ơi Mathiơ čih. Črăn 9, mơ̆ng glông 32 truh pơ glông 38. Laih kơ ñu nao, anai arăng ba nao rai pơ Yêsu Khua mơnuih kơmlô yang ngă, laih yang sat tơbiă. Pô kơmlô pơhiăp yơh. Ƀing ană plơi pla leng hling hăng laĭ: Aka ƀu ƀuh djơ̆ mơ̆ tui anŭn amăng Israel. Samơ̆ ƀing Pơčơlah laĭ: Ñu tơki pơ khua yang adai sat, đah mơ̆ pơđuaĭ yang sat. Yêsu Khua hyu pơ djŏp kơđông, pơ djŏp plơi, pơtô amăng sang jơnum, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak kơ dêh čar pơtao adai, hăng pơsuaih djŏp tơlơi djru duăm duăm ruă. Ƀuh ană plơi pla, Yêsu Khua pap mơñai yua kơ gơñu rơmơn hăng dŏ bru bra, kar đing triu hơmâo pô kiă. Ƀuh anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing pô juăt tui: Bruă yuă hơpuă lu lin, samơ̆ ƀing mă bruă ƀiă đôč. Hơnŭn rơkâo bĕ kơ pô khua bruă yuă hơpuă, pơtrao ƀing yuă nao pơ yuă hơpuă, pơpuă ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ abih bang khul mơyang. Sa črăn ơi Mathiơ čih črăn 9 anai, ñu hmâo dua črăn anet. Črăn sa, Yêsu Khua tơlơi pơsit ñu pơsuaih kơ pô kơmlô. Yua anŭn yơh ƀing ană Israel ñu ƀu hmâo pran gưt ôh. Ñu laĭ Yêsu Khua anŭn tơki kơ khua yang adai sat pơsuaih yang sat. Sĭt yơh adơi amai adơi ayŏng. Ƀing ană bă Israel ñu ƀu thâo mĭn ôh, ñu ƀu thâo ƀuh ôh tơlơi hling hlang mơ̆ng tlôn dih Yêsu Khua ngă brơi djŏp tơlơi mơsêh ƀơi lŏn tơnah. Tơdah ƀing ñu aka ƀu tui mơ̆n, aka ƀu gưt mơ̆n, kơƀah mlư tơgan. Yua anŭn yơh mơ̆ adơi amai adơi ayŏng mơi mă ƀôn lan anŭn mơ̆n. Đaŏ yơh, amăng tơlơi nao đaŏ đôč. Lĕ kiăng kơ pơƀuh pơ tơlơi hling hlang Yêsu Khua pơsit brơi, pơdjơ̆ brơi tơlơi hling hlang djru duăm duăm ruă brơi pô kơmlô anai thâo pơsuaih hăng thâo pơhiăp. Aka ƀu hmâo pran gưt ôh. Tơdah mơi, gah mơi, Ama Adai pơđar nao mơi. Amăng tŏng krah ƀing Satan anai yơh. Dŏ mă Israel leo rai anŭn arăng laĭ. Tơdah mơi dŏ mă lŏn tơnah anai, hrup hră pơđar mơi mă pơtih Satan. Tơdah mơi hmâo pran gưt. Mơi gưt kơ Yêsu Khua, yua gưt, yua tơlơi hră hiăp anai yơh, hrup mơi ră ruai tuai khan tơm ñu. Pơƀuh pơrơđah brơi yơh, tơm bruă ñu ngă. Ƀing kơmlô thâo pơhiăp, ƀing bum thâo pơrơđah mơta. Ƀing tơngil thâo hmư̆. Đơi yơh, ƀing djai thâo tơgŭ hơdip. Tơlơi hling hlang anŭn yơh Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ ƀing gơmơi ƀuh pơrơđah dơ̆ng yơh. Mơi gưt kơ Yêsu Khua, ƀu djơ̆ ñu pơsuaih kơ mơi ôh. Mơi gưt kơ Yêsu Khua yua tơ mơi kơƀah mlư tơgan, gơmơi mơnuih soh sat răm ƀam biă. Mơi tui gưt kơ ñu, mơi hrăm tui, mơi djă tơm tơlơi anŭn ñu pơtô laĭ anŭn kiăng kơ mơi hơdip tơpă, hơdip hiam klă hăng pơhmư̆ brơi adơi amai adơi ayŏng mơi. Mơta dua, Yêsu Khua pơđar dua čô, dua čô nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ dêh čar pơtao adai kơ djŏp plơi. Yua anŭn yơh Ama ah, ih ruah laih ƀing gơmơi, brơi kơ ƀing gơmơi hmâo pran gưt. Jua Adai ih dŏ tơm mơi nao pơhmư̆ brơi tơlơi hiam klă ƀing adơi amai adơi ayŏng mơi. Sĭt yơh mơi nao sa tal aka ƀu, nao dua tal aka ƀu djơ̆, klâo tal. Ñu hmâo pran jua anŭn pran jua mơ̆ng Jua Adai dŏ tơm mơi. Jua Adai yơh pơhiăp brơi kơ mơi, kiăng kơ mơi pơrơđah brơi ƀing adơi amai adơi ayŏng mơi. Hmư̆ amăng dêh čar Ama Adai hiam tơlơi hơdip dih. Kiăng kơ mơi tŭ mă tơm ƀing adơi amai adơi ayŏng mơi, aka ƀu hmâo pran gưt, aka tơƀuh Ama Adai, kiăng kơ hmâo pran gưt. Laih ƀing ƀuh laih Ama Adai đa pĭt pơr, đa rơdu rơmuan kiăng thâo đuaĭ glaĭ pơ Ama Adai. Mơguah anai sĭt yơh mơi hmư̆ yơh Ama mơi pơhrăm brơi kơ mơi, pơtô brơi kơ mơi, kiăng kơ pơmơdưh brơi drơi jăn pran jua ƀing adơi amai adơi ayŏng mơi tŭ ăt. Tưh brơi kơ ƀing ñu, lu kơ pĭt pơr amăng sang anŏ ñu. Aka ƀu tơƀuh ôh tơlơi Ama Adai, kiăng mơi pơhlor brơi drơi jăn pran jua ñu hmâo tơlơi đaŏ gưt, brư̆ tui, jing tui. Yua anŭn yơh Ama ah, amra mơi nao amăng dua čô, dua čô, mơi rĭm amăng sang anŏ ƀôn lan ƀut ƀat mơi, kiăng mơi pơmơdưh brơi adơi amai adơi ayŏng mơi hơdip glaĭ amăng tơlơi đaŏ gưt anai, Amăng tơlơi Khua Adai pơƀuh brơi dêh čar Ama Adai hiam klă kơ ƀing gơñu, kiăng ƀing ñu tui gưt hăng ư ang. Rơkâo Ama Adai iâu laĭ brơi kơ gơmơi. Kiăng rơkâo mơ̆ng Jua Adai dŏ tơm gơmơi nanao. Kiăng pơ gơmơi nao, kiăng Jua Adai dŏ tơm gơmơi pơrơđah brơi. Hăng hmâo pơtrưh mơang tui gơmơi ngă tơlơi mơsĭt hrup hăng Khua Yêsu ngă kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng. Bơni kơ Khua Yang, bơni kơ abih bang.